ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌi ꞌtẹ lai ꞌmơi ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng tăn ꞌmoi ꞌhụ ꞌviạk ꞌlung khuam Tay khong Đài Truyền hình Việt Nam. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌi ꞌtẹ lai, sắp cảu ꞌnẹ khong ꞌchị cục kiểm lâm ꞌtếng Lào Cai ngăn khong ók ꞌma đảy ꞌtẹ púc ꞌsớ phăn khai ꞌcó mải ꞌpa ꞌcốn lăn ꞌpi 2015 2020 khửn lai ꞌpưn 13% một ꞌpi. ꞌHiệp ꞌhẹng ók ꞌma lai ngăn khong hảư ết kin đảy dọn ꞌtẹ ꞌpá mải púc nắm dú lăn ꞌchóm bản ꞌtẹ 12,5% khửn 14,2% ꞌpi 2019. ꞌNị ꞌsớ ꞌviạk muôn ꞌmí đảy dọn ꞌtẹ tang kẻ piến ꞌmưa ꞌcó púc ꞌchăm ꞌmoi ꞌcứa ꞌsé mải ꞌpa khong ꞌtếng Lào Cai. Lăn dong ꞌi đảy ꞌlợ ꞌhiệp ꞌhẹng khảu piến ꞌmưa ꞌmưa ết kin púc nắm khong ꞌtếng căm đi ꞌhướn ꞌsớ ꞌmí tứm ꞌviạk ết cắp ók ꞌma lai ngăn chẻn ꞌvớt khốt dák ꞌhăng păn ꞌcua ꞌhướn tỉnh ꞌtếng Lào Cai. Cái ꞌnị hả ꞌpi ải Trần Văn Kiên ꞌlợ têm chia ꞌnăm công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Bảo Yên bảy púc 32 hecta ꞌpa. Sắp chia ꞌnị, công ty ꞌsớ ꞌdạu đin chỏi ꞌmưa ꞌcó púc ꞌcốn pón ꞌnhắng ải Kiên ꞌsớ căn púc cắp ꞌchăm ꞌmoi ꞌpa. ꞌChớ khảu dăm đảy phăn khai, công ty ꞌsớ đảy thong ꞌnhắng ải Kiên ꞌsớ đảy thong ngăn khai ꞌchớ phăn đảy ꞌcợ 70 mét khối. ꞌNhắng ꞌcọ ꞌhướn ải Kiên ꞌchăm ꞌmoi đi tắp ꞌhướn ꞌsớ ải đảy dọn mết phăn ꞌnhắng ꞌma. ꞌNị ꞌsớ ꞌsớ mốt tang pay thớc pay ꞌcua ꞌhướn ải Kiên ꞌcọ dong lai ꞌcua ꞌhướn dú ꞌnị ꞌmí tứm ngăn chẻn bang khốt dák ết kin hăng ꞌmí. Ết kin pít thớc ꞌtẹ ꞌchớ ết kin huôm. Pín bá, chăm ꞌmắn ꞌsớ phảu đảy ꞌpa, căn dên ꞌsớ ꞌmí ꞌcốn ꞌmí ꞌhẹng, căn dên ꞌchăm ꞌmoi phảu ꞌpa, báu ꞌmí thớc sia ꞌpa dong ꞌchớ ꞌcón. Ết kin pín thớc dong ꞌlợ, ết kin đảy ꞌnọ, 1 hecta dong ꞌnị ꞌcua ꞌhướn ꞌcọ đảy dọn ók ꞌma đảy ꞌcợ 50 pót 60 triệu ngăn ꞌtếng 1 hecta. ꞌNặn ꞌcốn ꞌchớ ꞌnhắng pay ꞌma ết kin huôm ꞌsớ ngăn chẻn khong ꞌcua ꞌhướn ꞌsớ ók ꞌma đảy ꞌpớt ꞌlợ ải? ꞌChớ ꞌnhắng pay ꞌmí tang pay ꞌma ết kin ꞌsớ ꞌmắn ꞌsớ báu ꞌmí ók ꞌma đảy lai ngăn dong ꞌchớ ꞌnị. Pín bá, mải ꞌmắn báu ꞌmí tắp đi dong ꞌpa huôm ết kin năm ꞌcốn ꞌnặm ꞌmướng. ꞌChớ ꞌmí ꞌpa ết kin năm ꞌcốn ꞌnặm ꞌmướng pín bá ꞌháu ết kin ꞌmắn đo đang ꞌhướn báu? Ết kin ꞌsớ ꞌmắn đo đang ꞌhướn ók ꞌma lai ngăn chẻn ꞌmắn pét ăn quyền chảu ꞌmắn ꞌcọ dong bá đảy dọn khong tang công ty ꞌsớ song phái ꞌtiêu đảy dọn pín bá ꞌháu ꞌmí ꞌcốn ꞌmí khựk năm căm đin ꞌpa ꞌnặn. ꞌChớ ꞌháu báu ết ꞌsội ꞌsớ báu ꞌmí ók ꞌma đảy mải tắp ók ꞌma lai ngăn. Lăn ꞌviạk ết kin sắp tang pay ꞌma năm ꞌcốn ꞌnặm ꞌmướng báu ꞌto ók ꞌma lai ngăn, ꞌmắn ꞌnhắng ết hảư lăn căn dên hủ tang ết kin thớc thử ꞌmưa, ết kin huôm ꞌmí ꞌcốn ꞌmí ꞌhẹng cắp păn ꞌviạk hảư ꞌcú huôm ꞌmướng. ꞌNị ꞌsớ mốt ꞌviạk cột khong căn dên dú pú sung săng ꞌnặm ꞌnặn công ty ꞌcọ sai tảy tang ꞌmưa kỹ thuật púc ꞌpa hảư sum căn ꞌcua ꞌhướn ꞌnị. ꞌNặn pín bá báu ꞌchăm ꞌmoi ꞌpa ꞌhọt điêu tang ꞌhướn. ꞌChớ ꞌcón ꞌpa ꞌtứ khỏi ết ꞌto đảy 60 khối 1 hecta đốc, khay ꞌtẹ ꞌchớ ꞌmự ết kin huôm ꞌnăm căn dên đảy dọn tảy ꞌnê đo đang ꞌmưa khoa học kỹ thuật. ꞌTứ khỏi cắp căn dên ꞌcọ ꞌhến đảy sứt mẻng cắp kháo hủ ꞌsớ ꞌmự ết kin pín thớc ꞌhướn ꞌchớ ꞌcón, ꞌchớ ꞌnị 1 hecta đảy ꞌtếng 100 khối. Báu ꞌsớ mẻn ꞌto 60 dong ꞌchớ ꞌcón, so ꞌnặn căn dên ꞌchum hính cắp ꞌhến so khón đốc báu ꞌsớ kháo ết đi ꞌhướn piến ꞌmưa ꞌchớ ꞌngăm, kháo ꞌhến ết ꞌsớ khón đốc, chảu ꞌmắn hák mẻn ết hảư ꞌphớ, kháo ết hảư khón đốc kháo cắp ꞌcua ꞌhướn kháo, kháo ết kin đo đang ꞌsớ ꞌmí lai ngăn. Làm cho chính bản thân họ và gia đình họ. Đấy, càng làm tốt thì họ được càng có cái thu nhập càng tăng lên. ꞌChớ ꞌnị công ty phưng ết kin năm ꞌcợ 1200 ꞌcua ꞌhướn ứn, năm luông quảng ꞌsớ 3000 hecta. Công ty sai chuôn ống sai kỹ thuật ꞌpứng ꞌchu ꞌviạk ết kin săng ꞌnặm phăng khoam săng khong căn dên pay kẻ lăn khổng nhúng miễn pay ꞌma ết kin pít thớc ꞌhướn năm công ty. ꞌNị ꞌcọ mẻn bá lăn dong ꞌsội ꞌchớ ết kin sắp ꞌcú sắp ꞌmướng. Những vấn đề xung quanh việc liên kết với công ty. Đây cũng là yếu tố đảm bảo việc liên kết được bền vững. Cái ꞌviạk họp đảy ꞌtứ khỏi ꞌhến ꞌhua thịt, ꞌmưa phái công ty ꞌcọ ꞌmí ꞌhẹng ꞌpứng khửn đo đang ống sai công ty phái khở ꞌnăm căn dên, phái ꞌma năm căn dên cảu ꞌnẹ chuôn căn dên. Khỏi kháo hủ chỏi đảy ăn đi ꞌsội khong púc ꞌchăm ꞌpa mải, mủm hủ ꞌmưa lăn tang ết kin thớc sắp kỹ thuật. Cắp ết hảư ꞌmắn đo đang ꞌtẹ ꞌviạk họp đảy kỹ thuật dong ꞌlợ ꞌsớ ꞌpa ꞌmắn chắng tắp ꞌmắn đi khửn. Căn dên dong ơi ꞌlợ hủ kháo ꞌsớ ꞌchum hính, ꞌchớ ꞌcón kháo ꞌnhắng pay hê ết kin đo đang, ꞌto pín bá au ꞌcọ khửn ꞌsớ pú ꞌsớ púc đốc báu ꞌmí ꞌchăm ꞌmoi. ꞌKháo hák ꞌmí hủ ăn lơ, té ꞌmự đảy ꞌtú khỏi ꞌtẹ ꞌnê ꞌmự tang kỹ thuật ꞌsớ ꞌkháo hủ đảy ꞌhọt dam, ꞌhọt ꞌchớ lơ ꞌsớ púc ꞌsớ chắng thớc chắng ꞌsoi, ꞌchớ lơ tắt khả, dong lỏ hảư ꞌmắn sựk tắp đi. 50 hecta đin quẻ ꞌcọ ꞌhướn ải Nguyễn Xuân Chia dú bản Vắc, xã Xuân Hòa, ꞌmướng Bảo Yên, đảy phăn khai đảy ꞌcợ 900 triệu ngân. ꞌNặn ꞌpứng ꞌnặn ngân ông Chia ꞌchớ hảư ꞌhụ ꞌsớ báu ꞌmí ꞌcọ lơ ꞌpịn ꞌva au ꞌmá ꞌlé ngân chen cắp ꞌhứng dong ꞌcọ quẻ. ꞌChớ ꞌnặn căm đi ꞌnị cháng ꞌnặm ꞌcọ quẻ ꞌmắn tắp đi cắp tắp têu. Vùng đất này rất hợp với cây quế. Vì thế, cây quế tăng trưởng và phát triển rất đều. ꞌMen ꞌtẹ ꞌcọ quẻ dú ꞌmướng đin pú súc ꞌnị ꞌsớ đin ꞌmắn say thửk sia khun, ꞌnặn pú ꞌcọ quẻ ꞌbứng khửn lan ꞌcọ ứn ꞌsớ ꞌmắn ết kin ꞌpịn thửk ꞌtẹ. Đảy ꞌcốn chăm ꞌmoi báu ꞌnưới ꞌhứa dong púc ꞌcọ ꞌmặc lảu. Dong ꞌchớ púc 1 hecta ꞌcọ quẻ ꞌmá púc ꞌcuông 5 pi ꞌsớ ꞌháu phăn tắt khả khắp ꞌnưng ꞌcọ đảy 45 ꞌhọt 50 triệu. ꞌChớ púc đảy ꞌcọ 10 pi báu ꞌmí phăn bớt khả, ꞌmá au ꞌnăng khai, khai té ꞌcọ ꞌmạy ꞌsớ đảy ꞌcọ 900 triệu ngân. ꞌChớ ꞌnhắng úp ꞌmưa ết kin đảy té ꞌcọ bô đê ꞌcọ ꞌmắn, ꞌsớ ꞌháu púc ꞌsớ ꞌto đảy au đảy ꞌmạy đóc, ꞌnhắng báu khả ꞌsứa ꞌsớ báu ꞌmí khai đảy lơ. ꞌCuống ꞌchớ ꞌcọ quẻ ꞌmắn au ꞌmá ꞌlé ngân ꞌhướn. ꞌNăng ꞌcọ quẻ ꞌsớ đảy dong ꞌchớ ꞌnị ꞌsớ ꞌcọ 50 păn ngân 1 cân. Trên 900 triệu. Thì riêng đấy là cây quế. Nếu mà nói về hiệu quả kinh tế, nếu mà cây bồ đề, cây mỡ thì các anh trồng thì các anh chỉ thu được riêng cái gỗ không thôi. Thế còn cái lá ꞌNọ ók ꞌsớ púc ꞌcọ quẻ ꞌtinh 1 hecta ꞌcuông 10 pi ꞌsớ au ꞌmá đảy ꞌmắn ꞌtăm ꞌhướn mết ꞌsớ ꞌcọ đảy 200 triệu ngân pá khửn. ꞌChớ ꞌcọ kẻo ꞌcọ bô đê ꞌcọ ꞌmắn đảy ꞌto 50 triệu đóc. Nhưng mà riêng cái giá hiện tại ở đây là bán với mức bình quân là 50. Dân bán cho những người thu gom, những người lái buôn thu gom ấy thì cũng giá 50.000 một cân. Thì cái hiệu quả kinh tế thì 1 hecta quế nếu mà tính mà trồng trong vòng độ 10 năm thì ít, thấp nhất cũng phải thu từ có 200 triệu trở lên. Nếu như cây keo, cây bồ đề thì không thể được, chỉ được có giỏi chỉ được đến 50 triệu một vùng. ꞌCọ quẻ tắp khửn dú Bảo Yên miên đảy tứm khửk té lan ꞌmiếng tắc ꞌho tủm au ꞌnặm chơng, ꞌnị ꞌsớ ꞌmiếng ết kin ngải hảư ꞌviạk khai dong lan té ꞌcọ quẻ. Sang ꞌnặm ꞌnặn ꞌsớ ꞌmiếng khai ꞌcọ quẻ ꞌcọ lơ đảy khai ók ꞌlé doanh nghiệp ꞌcuông cắp nọc thanh miên ꞌchớ ngân chen pốc tẳng lan ꞌmiếng tắc ꞌho tủm au ꞌnặm chơng khai nả ꞌháng té ꞌcọ quẻ dú ꞌtếng Lào Cai. Nả ꞌháng quẻ dú Lào Cai ꞌcọ lơ ꞌmí ꞌsiếng ết kin sắp tang pẻc đi, khai khảu lan ꞌnước dong châu Âu, châu Mỹ. Công ty ꞌnặm chơng té quẻ Sơn Hải, 1 pi ꞌsự khửn 12 păn tấn khả báu ꞌnăng ꞌcọ quẻ hảư mết ꞌmướng Bảo Yên. ꞌNặm ók ꞌsớ ꞌlái hính miên 7 lan cua ꞌhướn púc ꞌcọ quẻ phăn tắt bớt báu khả hảư ꞌcọ quẻ. 1 pi tủm đảy ꞌcọ 10 tấn ꞌnặm chơng, công ty ꞌcọ ꞌcợn ꞌlái báu ꞌlái khả ꞌvạy tủm ꞌchu ꞌmự. So ꞌnặn ꞌviạk công ty khay quảng ꞌnhóm ꞌsự dú mết lan sa lơ dong hảư ꞌlái căn púc quẻ đảy dọn. Sa ꞌnặm ꞌnặn công ty ꞌcọ lơ ꞌmí chia ꞌsự khửn lan nả ꞌháng té ꞌcọ quẻ ꞌcợn dệt púc đảy. Khỏi lơ ꞌmí 8 pi dú ꞌmướng ꞌnị, lan pi ꞌhua thịt khỏi hên, ꞌcọ quẻ ꞌmắn ꞌnhắng pay đảy púc ꞌlái, ết kin khong ꞌcợn dên ꞌchọ bản ꞌcọ ꞌnhắng pay muôn dong ꞌchớ ꞌnị. ꞌChớ ꞌnị ꞌsớ khảu lan ꞌchong bản, bản lơ ꞌcọ ꞌmí đúng ꞌhướn biệt thự môm. ꞌChớ ꞌmộ ꞌcợn dên ꞌsớ ꞌchum hính, lan nả ꞌháng té ꞌcọ quẻ ꞌchớ ꞌnị khai đảy ꞌpịn ꞌva au ꞌmá ꞌlái dong đi ꞌsoi hảư bản ꞌmướng Bảo Yên. ꞌNặm doanh nghiệp ꞌtứ khỏi ꞌcọ dong ꞌcợn dên dú doanh nghiệp ꞌtứ khỏi hên, ꞌcọ quẻ ꞌmắn dong ꞌmí tang pay khửn ꞌlái ꞌhướn. ꞌPịn ꞌva ꞌcốn ꞌchớ khai nả ꞌháng té ꞌcọ quẻ phớt ꞌlái ꞌsớ khai ók ꞌnước nọc, khảm lan ꞌnước háng ꞌmí. ꞌCốn ꞌchớ ꞌnặn lan nả ꞌháng té ꞌcọ quẻ khong Việt Nam đảy ꞌlái ꞌnước tỉnh ꞌmặc đi ꞌnị ꞌmặc ꞌsự ꞌsớ ꞌnhắng ꞌlái hính. Về tiềm năng của cây quế nó tương đối tốt. Bởi vì trong cái lĩnh vực tiêu thụ thì tôi thấy rằng là cái sản phẩm tinh dầu, cái sản phẩm của cây quế đấy, chủ yếu lại là dành cho xuất khẩu. ꞌNặn ꞌsớ tang ết kin ꞌpịt thửk, ꞌdóm hảư ꞌcợn dên cắp doanh nghiệp ꞌcốn ꞌchớ ꞌlạ ꞌhọt ꞌsớ ết kin đảy té ꞌcọ quẻ. Thị trường thế giới thì còn đang rất nhiều. Mà cái sản phẩm của Việt Nam, của cây quế thì cũng còn so với thế giới thì còn quá nhỏ bé. Nên về tiềm năng của cây quế với doanh nghiệp cũng như là với người dân là có tương lai. ꞌHến đảy ết kin ꞌpịt thửk té ꞌcọ quẻ lan pi khửn ꞌnị ꞌmướng Bảo Yên, lơ ꞌpứng đô đang ꞌmoi ꞌnị ꞌsớ ꞌcọ púc cột ꞌcuông nhỏ sung púc ꞌchăm ꞌmoi ꞌpa. Cắp ꞌcuông lan pi cai ꞌmướng lơ ꞌmí ꞌlái ꞌluống tang ꞌchoi đỡ ꞌcợn dên púc quẻ. Ết ꞌpịn lan ꞌnhóm púc ꞌcọ hàng păn hecta, ꞌpa Bảo Yên ꞌpịn ꞌsớ ꞌmiếng ꞌmí ꞌluống quảng ꞌcọ quẻ tắp ꞌhướn mết ꞌcuông thanh. ꞌCuông 5 pi cai, ꞌmướng Bảo Yên púc đảy 11.157 hecta ꞌpa, ꞌcốn ꞌnặn ꞌcọ điêu ꞌcọ quẻ púc ꞌmưa đảy ꞌcọ 10.000 hecta. Dong ꞌnặn, ꞌhọt ꞌnị mết ꞌluống quảng púc ꞌcọ quẻ ꞌtếng ꞌmướng ꞌsớ ꞌtếng 20.000 hecta. ꞌNăm ꞌtáng pay khửn ꞌnăm nghê púc ꞌpá đảy ꞌpưới quảng, ꞌviạk ết kin sửa sáng ꞌnặm ꞌcốn ꞌmướng khong căn dên cuông púc sửa ꞌchăm ꞌmá phăn mai ꞌpá. Dú ꞌtếng Lào Cai ꞌlớn đơn vị doanh nghiệp hợp tác xã lỏ hák khốn pay ꞌmá ꞌnặm ꞌcu hươn ꞌvạy púc ꞌchăm cắp phăn. ꞌHến ꞌtẹ ꞌviạk ết kin pay ꞌmá ꞌnị lỏ hảư ꞌhịn lai ăn muôn. Thực tế cho thấy, việc liên kết này mang lại hiệu quả rất rõ rệt. ꞌCuống ꞌchớ ꞌlạ hảư ꞌtáng ꞌtố khỏi ꞌcọ phing ꞌmí mết ꞌchớ hảư ꞌviạk phăn ók ꞌtáng phảu ꞌchư ꞌpá mẳn pơng. ꞌCốn ꞌnặn ꞌmí ꞌviạk săng ꞌnặm lan ꞌmướng, ꞌnhá sửa lan ꞌmướng ꞌmí đin púc lai ꞌcọ qué, sửa phái tẳng đảy ꞌtẹ 50 ꞌhọt 60 hợp tác xã ết kin ꞌpá ꞌmạy. Đặc biệt là các địa phương mà có cái diện tích vùng quế lớn ấy, thì phải xây dựng khoảng từ 50 đến 70 hợp tác xã lâm nghiệp. Té ꞌnặn ꞌcọ sứp ꞌmá ꞌnặm lan doanh nghiệp cuông ꞌtếng, ꞌcọ dong sửa lan doanh nghiệp ꞌnọk ꞌtếng ꞌmí ꞌtáng ꞌpá nả ꞌháng ꞌmạy ꞌpá, dong ꞌcọ qué khong Việt Nam khai ók ꞌnước ꞌnọk ꞌcọ dong bá cuông ꞌnước. Lâm sản như là cái quế hồi Việt Nam. ꞌMiên ết kin pí thửk chủ phái ꞌcáng căn dên ꞌnặm doanh nghiệp, ꞌnặm sóc ꞌviạk cột sửa ꞌpá cán pín khửn ꞌnhóm, tẳng pín lan ꞌnhóm đin púc ꞌcọ ꞌmạy tấp. Thứ song sửa ꞌchoi căn dên ꞌpứng đảy nả ꞌháng đi. Thứ sam sửa pay ꞌmá ết kin ꞌnặm ꞌcốn ꞌmướng bớt ngân cộc, khai ꞌhé ꞌnung, ꞌvạy mẳn ết kin pí thửk, té ꞌnặn căn dên sửa ꞌmí đảy son lai ngân ꞌhơn. Là khi liên kết và tổ chức được sản xuất được thì cái việc mà giảm chi phí, giảm giá thành trong quá trình sản xuất nó có sẽ hiệu quả hơn. Và từ những việc đó thì cái việc mà thu nhập của người dân chắc chắn sẽ tốt hơn. Púc ꞌpá sắp ꞌtáng ết kin huôm sửa ꞌmá lai ngân chẻn, tứm ꞌnặn mẳn ꞌmí khoam đi ꞌnặm chóm bản, ꞌdịp ꞌhẹng phảu ꞌchư ꞌmiếng kin dú, keng đảy siếp ꞌpá piến phả. Khék ꞌmá lông quảng ꞌpá đảy ꞌpưới ók báu cong khảu, ết kin pín thửk té púc ꞌpá đảy son. ꞌHến đảy dú ꞌtếng Lào Cai, khảu lỏ ꞌmí lai ꞌtáng ké, ꞌnhó sung ết kin té ꞌpá ꞌmạy sắp ꞌtáng mẳn pứng. Săng ꞌnặm ꞌmá lan song ꞌmí khăn khong ꞌmướng ꞌnặm ꞌtáng đi, sửa púc ꞌtưn ꞌpá ꞌmạy, ꞌcốn ꞌnặn ꞌmiên ꞌchư au lan khoa học kỹ thuật khảu phăn ết pín nả ꞌháng púc cắp sửa ꞌchăm ꞌhọi ꞌpá. Đảy son ꞌmá báu ꞌsí đảy, bang đảy lả khong ết đảy cắp ꞌmá lai ngân khong hảư căn ết chảu púc cắp sửa ꞌchăm ꞌhọi ꞌpá ꞌmạy.